Hûn pê dizanin tişta herî xweş çi ye? Piştî ku tavekê em dibînin yan jî em li nav milet digerin, dema ku em derdikevin em dibînin ku miletê navçeya Dirbêsiyê li telîfona xwe dinerin û li pêşbirka me dinerin. Hoqeysî xweşbûna wê heye dema ku deqe bi deqe kêlî bi kêlî lê dinerin, nas bikin pirsê me çi ne, kî bi ser ketî kî bi ser neketiye. Û tişta herî xweş jî taybetmendiyên herî xweş ku em dibînin jî zarok herî bêtir ku lê dinerin û dixwazin ku bi me re tevlî vê pêşbirka hanê bibin û bi ser jî bikevin. Ji xwe xeleka me îro dîs dubare dest pê dike. Guhdar û temaşevanên rûpela Dirbê CFM bi me re bin. Îro dîsa jî li vê xelekê binerin. Bêguman wê tiştî gelkê xweş tê derbas bibin. Dema te xweş be. Tu çawa yî? Sağ ol elhamdülillah. Rewşa rojiyê bar çawa derbas dibe? Elhamdülillah sağ ol. Xwedê bike her tim baş derbas dibe. Ez ê pirsekê ji te bikim. Got te bersiva rast ez diyariyekê didim te. İnşallah. Sağ ol. Pirsa min dibêje şoreşa Şêx Seîd di kîjan salê dest pê kir? Ez dibêm qey 925. Tu dibêjî sala 1925. Tu tekîd dikî? Tekîd dikim. Çima tu bersiva xwe naguhere? Ekîd veyayî. Ekîd veyayî. Naguhere. Belê ji xwe bersiva te rast e. Diyariya te jî ji Radya Dirbêsiyê fêm kerem dik. Gelekî spas ji bona te. Saet xweş. Dema te xweş be. Ha te jî xweş be. Tu çawa yî? Sağ ol, spas. Karim te nas bikim. Navê min Îmad ji Dirbêsiyê im. Tu ji Dirbêsiyê bi xwe yî? Ha, Dirbêsiyê im. Ser çava. Sağ ol, spas. Ez ê pirsekê ji te bikim ku te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Hazir e? Ha, kerem ke. Pirsa min dibêje jinek Helebê hukum kir. Jinek Kurd e. Navê wê jina hanê çi ye? Belkî hinek melûmat ya zanyarê te ser wê jinê hebe. Jinek? E, jinek Kurd. Kurd e? E. Ez ê hinkî alîkariya te bikim. Dibe keça birayê Selahedîn el Eyûbî. Keça birayê Selahedîn Eyûbî. Allah nizanim. Tu nizane? No. Gelekî spas ji bo te. Te jî spas. Saeta te Sağ xweş be. be spas ser çavê. Gelekî Merhaba. Ehlen seçim. Çawa yî? Başım elhamdülillah. Karim te nas bikim. Esman Muhammed. Te ji Dirbêsiyê yî? E. Tu çi karî dikî? Wan mexseda şervan dişol. Niha em pê zanin dibistan hatî rawestandin. Tu dixwînî jî? Na wala dê ha. Tu tenê kar dike. E. Belê Osman ez ê pirsekê ji te bikim ku te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Hazir e? E. Pirsa min mamikek kurdî ye. Tê ji min pê derxîne. Dibêje kumê hûtik tije nûtik. Ev çi ye? Pê bifikir. Kumê hûtik tije nûtik. Ya hinar ya hejîr. Tu dibê yan hinarê yan jî hejîr. Tu tekîd dike? Yani tu dibê bersiva min rast e. Tu wê naguher. Ez te piçkî şaş bikim. Na. Belê ji xwe bersiva te rast e. Kerem bik diyariya te ji kampanya Dadoş. Gelekî spas. Saet xweş. Dema te xweş biyadê? Tu çawa ye? Sax bi xwedî we bêle. Em karin te nas bikin. Qedriye. Tu ji Dirbêsiyê yî? Ez Dirbêsiyê me. Ya dê em dibînin te ji xwe çûyê bazarê tişt anîne. Erê we. Ji bona fitara yî? Erê wele ji bo fitara. Yani tu de bazarê tê biçi malê. Heva mala min vê dirê. Qewet bi ji bo te. Sax bê xwedî. Ya dê ez ê pirsekê ji te bikim te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Ew gotinek pêşiyayê ez ê destpêkayê bêjim tê ji mir temam bike. Dibêje qenc di me nagere. Xirab dir me bernat. Tu tekîd dike? Yanî ev gotin hertim dihat gotin? Erê erê hertim dihat gotin. Heta niha jî tê gotin? Heta niha jî tê gotin. Belê rast e. Ji xwe bersiva te rast ya dê kerem bik diyariya te ji met'ema Abû Hişam e. Saeta te xweş be. Saeta xweştir. Gelekî spas. Saeta we Saet xweş. Dema te xweş be. Ser çava. Çawa ye? Sax bî. Çawa yî? Baş im, sax be. Em karin te nas bikin? E. Navê te çi ye? Evîn. Tu ji Dirbêsiyê ye? E. Ser çava. Ez ê pirsekê ji te bikim û te bersiva rast da me diyariyekê bidim te. Kerem. Pirsa me mamik e, hezûre ye. Dibêje hilindir, bilindir, kur ji bavê bilindir. Agir e. Te çawa pê derxist? Agirê wexta dixan jê de derdikeve bilind dibe. Yanî dixana agir ji agir bilindtir e. Yanî agir dibû wek ba û ew dixan wek kurê wî ye jê bilindtir e. Belê bersiva te rast e. Ji xwe diyariya te ji Merada Reşoyê kerem bike. Gelekî spas ji bo te. Saet xweş. Dema te xweş biya bû. Ehla û sehla. Tu çawa yî? Ya ehla û sehla wella baş. Em karin te nas bikin. Staz Abdulgafur. Tu ji Dirbêsiyê yî? Em ê pirsekê ji te bikin ku te bersiva rast da em ê diyariyekê bidin te. Dilê herî mezin ê lawira ê heywanekî. Navê wî heywanê hanê çî? Dilê wî ê herî mezin di cîhanê de. Dilê heywan? Ê navê dilê wî çî? Na, navê heywan çi ye? Ha. Kûçik. Heywanê herî mezin di dinyê de çî? Navê çi ye? Fîl. Na. He. Ji fîl mestir heye. Ez pêşinyara bidim te. Hût ya fîl? Hût. Ew ê herî mezin e. Hût. Bêguman wê dilê wî jî ê herî mezin. Belê. Bes hûtê çi? Hûtê şîn. El hût el Hût el ezreq belê. Rast e. Bersiva te rast ya bo. Ji xwe me xwest em alîkariyê jî bi ser bikin. Diyariya te kerem bik ji met'ama Ebû Hîşam. Gelekî spas ji bo te. Saeta xweş. Saet xweş. Gelekî spas. مرحبا. اهلا وسهلا. كيفك؟ الله يسلمك الحمد لله كيفك؟ تسلم يا رب. فينا نعرفك؟ فايز الحامد. انت من الدرباسيه؟ ايه. اهلا وسهلا فيك. استاذ فايز رح نسالك سؤال واذا اعطيتنا الجواب الصح رح نقدم لك هديه. تمام. سؤالنا بيقول اول امراه حكمت حلب هي باصلها كرديه بتصير بنت اخوه لصلاح الدين الايوبي، شو اسمها؟ بنت اخوه صفيه خاتون. انت متاكد من جوابك؟ تمام متاكد. جوابك صح، صفيه خاتون حكمت حلب. رح نعطي شوية معلومات عنها. بهديك الأثناء لما حكمت حلب حكمت بظروف بعد ما زوجها توفى، حكمت لحتى ابنها كبر. بحكمها أكيد أنت بتعرف أكيد معلومات عنها. بالوقت يلي حكمت فيه حلب عملت حضارة كتير كبيرة بحلب، فتحت كتير مدارس. وجوابك صحيح. نحن كمان حبينا نعطي شوية معلومات عنها. نقدم لك هدية من مركز رسيني. تفضل. تمام يعطيك العافية. شكرا كثير. أهلا وسهلا الله يسلمك. يعطيك العافية. دما تخش بيادي؟ چاوية؟ باش صاغ بنيادي. صحتها چاوية؟ باش الحمد لله ما صحتي وحالي لي لا. باش ديشي من بيشي. سلامت يا خير. جي چاوا بوردر باش دبي؟ ولا باش روجي خوش الجو هينك وخل دقري خوش. يعني باش درباس. باش خوش الحمد لله. ناخذ بك حرتم باش. اري ولا ان شاء الله ان شاء الله بسلامتي درباس بالربي. امين. خلقوا عالم قشي امجي تبي. امين. يعني ازي برسك ايش تبكم؟ ليش؟ ازي بيت كنت برسبها راس. انا هراك كنت ناهبه. خبراتي. يادي امي برسك ايش تبكم؟ برسبها راس لازم دياريه كي بدمتا. برسا مدبيجي اف گوتن گوتنا جنا آزاد جواكا آزاد دافرينه اف گوتن آكيه. يعني والله انا زعلانه يا إكازي پیشنیارا بدمتا. انا زعلانه. هلا چن احتمالات بدمتا. قالك سباس يادي. انتصار ويادي هاتا خشتين يادي. ام كارتا ناس بكن. كلامك محمد امين محمد احمد. تجدربيسيه. دربيسيه. سرچاوا يا بو. يا بو امي برسك اشتا بكن گوت برسوا رازدا امي دیاریه بدنتا. برسامجي گوتنك هفوكك تجمر بيج اف هفوك يا كيه. هفوك امد بيج جنا آزاد جواكا آزاد دافرينه. اف يا كيه. ازنك پیشنیار احتمالات بدمتا. يا ريبر اوجلان ريبر عبد الله اوجلان يانجي جلالة بدرخان. جلال عبد الله اوجلان. متأكدك؟ متأكد. Belê ya boş xwe bersiva te rast e. Kerem bik diyariya te şêranîgeha Rojavayê. Kerem bik saeta te xweş be. Gelekî spas. مرحبا. اهلا وسهلا. يعطيك العافية. الله يعافيك اهلا وسهلا. شفناكي عم تشتغلي قلنا نجي نصورك عم تشتغلي كمان. اهلا وسهلا ونسألك فيك. سؤال. اهلا وسهلا فينا فيكي. نعرفك؟ والله انا من الدير. انت من الدير. ايه نعم. شو اسمك؟ اسمي فاطمه. اهلا وسهلا فاطمه. شو عم تشتغلي هون؟ والله اشتغل شوفة عينك اخبز على الصاج يعني. خبز الصاج عم خبز تعملي. الصاج يعني. من امتى بتعرفي تشتغلي بهذا الشغل؟ والله من صغيرة يعني امي علمتني من صغيرة واخبز يعني. يعني ما في مصلحة غير هالمصلحة الحمد لله نشتغل يعني وعايشين. صح معك حق، احسن من القعدة من البيت أحسن الواحد قعدة من يشتغل. البيت، اي والله. صح الحمد معك لله. حق. رح نسألك سؤال. إذا عرفتي الجواب رح نعطيكي هدية. اهلا وسهلا فيك اسالي. سؤالنا يمكن يكون صعب عليكي بس رح نعطيكي احتمالات لنساعدك، ماشي؟ أول شهيد بدرباسية من الهبقة مو من اليبقة، شو اسمه؟ إذا ما كنتي تعرفيه رح أعطيكي احتمالات. اسمه برجم. برجم. بتقولين اسمه برجم. إيه. أنت بتعرفيه يعني عيلته هيك؟ والله ما اعرفه بس اسمع انه عائله منيحه. هيك شيء. يعني تسمعين عنه؟ اسمع انه لانه ما لي زمان يعني 5 سنين بالدرباسي اسمع انه هيك. صح. جوابك صحيح ونتشكرك كثير لانك شاركتي معنا. تفضلي هاي هديتك من حلويات بسام. يعطيكي الف عافيه. اهلا وسهلا فيك. يسلموا كثير. الله يسلمك. يعطيك اهلا العافية. وسهلا. مرحبا. اهلا وسهلا. كيفك؟ منيح تمام. فينا نعرفك؟ محمد صالح يونس. من الدرباسية؟ ايه من الدرباسية. انت بتعرف تحكي كردي وعربي مو؟ ايه بعرف كردي وعربي كمان. شو عم تشتغل هلا؟ انا كنت باليمن، كنت بالاول شيء كنت بالعسايش وبعدين تصاوبت. بلا. وهلا باليبكي تابع لدار الجرحى. بلى. ومنصاب برجلي. اصابتي برجلي هون. بلى. سلامتك ان شاء الله. الله يسلمك يا رب. رح نسألك سؤال، إذا تفضل. أعطيتنا الجواب الصح رح نربحك معنا. سؤالنا أكيد بتعرفه، بما أنه أنت يعني اشتغلت بالشغل العسكري. ايه اشتغلت شغل العسكري. صح. سؤالنا بيقول كم سنة مر على هجوم الدولة التركية على قراتشو؟ 4 سنين. أنت بتعرف؟ ايه. مثل امبارح كان إيه، مثل 25 امبارح. نيسان. صح. 25 نيسان. كان صار 4 سنوات. 4 سنوات. جوابك صحيح وهديتنا مقدمة من محل عزيز ملا موسى. تفضل. يعطيك ألف عافية. الله يعافيك على راسي يعني. شكرا كثير. گەلۆ بینەرین هێژا و دەلال هون پێ دزانن ev lawkê xweşik rojane gom dadikerin pêşbirkê çê dikin piştî gom pêşbirka xwe bi dawî dikin têl vê dera bendame yê dibêjî çima we bi mir çê nekiriye ji xwe îro me diyariya wî jêr heve şert me got heta gomî bibînin ji xwe em lê geriyan heta me wî dît kan pirsa xwe jê bikin û em hêvî dikin got bi ser keve. Dema te xweş be. Em çawan? Em baş in, tu çawa ye? Em baş in. Navê te çi ye? Hemîd. Hemîd tu ji Dirbêsiyê ye? Hemîd der dibistanê? Na. Çima? Bela korona heye. Ey tamam. Hemîd ez ê pirsekê ji te bikim. Got bersiva rast da ez ê diyariyekê de ji bo teba te vala ner. Tamam. Pirsa min dibêje pijîşk bi erebî çi ye? Doktor. Tu xwe jê hatiye? Tu zanî? Navê çi ye? Ha, doktor. Tu müteakkid e? Belê Hemîd teba te vala neçû tu xwe bendame ye. Bas xwe diyariya te ji me'reda kerem bik. Saeta te xweş be. Saeta xweştir. Yala bay. Temaşevayê Rûpela Dirbêsiyê FM ji xwe îro jî xeleka me li vir bi dawî dibe lê tişta herî bêtir got kêfa me wek ekîpa Dirbêsiyê FM anî ew zaroka got herî dawî got rojane li benda me dimîne ku bi serket. Dîsa jî em dibêjin serkeftin be ji bo her kesê got tevlî vê pêşbirka hanê dibe her wiha çi kesê got bi ser dikeve pîroz be ew xelata got gihat berdestê we. Sibe jî li benda me bin bi xelekek nû hûn her şad û.